bagi semua. Ini kalau mungkin kalau anak-anak kita batuk, sesak napas, mungkin bisa kasih telur. Nah, nanti saya kasih cerita dulu. Teman-teman bisa lihat, Bapak Ibu bisa lihat konten saya waktu pengobatan tradisional kalau anak kita tuh batuk atau masuk angin. Ini kebetulan saya diobat sama saudara saya. Ini ada sini. Jadi caranya seperti ini. Ditekan dulu supaya uratnya nimbul. Habis itu ditekan, diambil seperti ini. Ini saya batuk hampir sudah seminggu. Ini nanti kalau sudah seperti ini dikasih balsem atau minyak angin, nanti dia akan hilang sendiri. Jadi ini pengobatan tradisional. Kalau batuk masuk angin ada dahak, biar dahaknya itu keluar. Jadi buat teman-teman Bapak Ibu yang kalau merasa masuk angin atau batuk sesak napas, nah ini harus di sini, harusnya 3, tapi karena 2 saya nggak kuat. Caranya itu kasih air sedikit, segini airnya mungkin, habis itu dikasih garam sedikit. Jadi biar garam tuh fungsinya ketika ada sedikit zat, seperti kalau kita diambil diurut itu seperti ini, jadi ada terasa. Karena ini tradisional, ini zaman dulu, jadi saya udah lama enggak. Ketika saya batuk, saya minta tolong saudara saya urut seperti ini. Oke, cukup sekian, semoga bermanfaat. Saya sudah lakukan ini ketika saya merasa batuk, jadi saya harus urut. Kalau orang bilang kan krok, cuma ini tidak, saya pakai tangan tradisional, urutan zaman dulu pengobatannya. Oke, jangan lupa komen dan like ya.